Padre Bernardo Kaet husu ba joven sira selebra loron domin hahú husi an rasik. Amu Kaet hato'o informasaun ne'e liga ho loron domin nian ou Valentine Day ne'ebé monu loos iha loron kuarta-feira Sinzas, loron 14 fulan Fevereiru ne'e. Nia husu ba sarani hotu presiza respeita no kuidadu an rasik, hodi atinje mehi ne'ebé ema ida-idak iha, ne'e mak sentidu ba domin nian. Joven idade ida ne'ebé ke buka atu espresa sira-nia an. Joven idade ida ne'ebé ke nakonu ho mehi, nakonu ho ideia barbarak, i nakonu ho ninia goals, ninia meta ne'e oioin. Agora, iha ita-nia mehi sira-ne'e, iha ita-nia planu sira-ne'e, ita buka atu hala'o ita-nia mehi sira-ne'e ho di'ak. Ita buka atu respeita ita-nia an, kuidadu ita-nia an, no ha'u tenke espresa ha'u-nia talentu, ha'u-nia matenek ne'e, kuidadu ne'ebé ke loos. Se ha'u hanesan pintór ida, ha'u hanesan joven pintór, ha'u hakarak atu pinta, halo pintura ne'e, pintura ne'e halo di'ak. Se ha'u lian kanta, ha'u hakarak atu kanta, kanta halo di'ak. Se ha'u joga bola di'ak, futebolista ne'ebé di'ak, ha'u buka atu joga jogu, halo jogu bonitu, atu ha'u-nia talentu ne'e di'ak. Maibé iha joven barak lakon tiha iha sentidu ne'e, sira-nia dehan katak joven ne'e, sira buka maka rame-rame, buka maka ida ne'ebé mak fó midar ba ita-nia isin. Padre Bernardo Kaet mós husu ba joven sira tenke hadomi imi-nia an, hodi halo hahalok ne'ebé di'ak, iha valór ba imi-nia moris tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.